Ki ngā take hākinakina inaianei, nāna te kuru i toa ai te kapa whana poikiri o Aotearoa. Ināianei kua tū a Rory Fallon hei iho pūmanawa ki te hunga rangatahi Māori e pūnganangana nei ki te whai i ōna tapuwae ki te panekiretanga o taua hākinakina. Tērā hoki ia te whakapae, nā ngā mahi mīharo a Rory Fallon, ka tino toko ake te pīkoko i ngā taiohi Māori ki te tākaro whana poikiri. Kei te rere tonu ngā kōrero mō Rory Fallon i te wā kāinga, i te ao hoki. Engari mō te ao Māori, he tangata kua huri i te tirohanga a ngā uri whakatipu ki te tākaro whana poikiri. Oh it's awesome man cause I'm Māori so you know Ngāti Porou, um, Gisborne born, um, it's just massive for me and I just wanna be that You know, I want to try and be that icon that I can, you know, I can help these kids. Mō ēnei taiohi o te kapa whana poikiri Māori, kua roa nei e whaiwhaia nei ngā kaitākaro rongonui o te ao, pēnei i a Ronaldo, ināianei kāhore he tangata i tua atu i a Fallon hei tauira mā rātou. He's pretty famous now, so everyone's trying to be like him, scoring the winning header, so yeah, it's good. Just bend those knees a wee bit more. I tēnei wā kei te kaha a Phil Parker ki te whakapakari i ngā toa tākaro Māori o āpōpō. Hei tāna nā tēnei ekenga a Fallon, ko te tumanako ka piki ake te hiakai a ngā uri Māori ki te tākaro nei. Rory's now a a current flagship to signify that we are very, very talented and given the right support networks and structures, anything is possible for Māori footballers. To the exhortation of the home fans, Bertos shoots goal! Goal New Zealand! Heoi ko te wero nui a Fallon ki ngā hautipua Māori, mā te upoko pakaru rānō e tutuki ai ngā wawata. I haven't got here just through through luck. There's no such thing as luck. I've got here through hard work, um, you know, and and my blessings have come. Ā, kāore e kore ka titia te ingoa a Rory Fallon ki te hinengaroa ēnei taiohi, me te whakaaro nui mena ka taea e Fallon, ka taea hoki e au. Rory Fallon just heads that one past Jaffa. Irina Smith, Te Karere.